Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning September shata 8 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Sumlut Ban Mun hku nna, hti shana tang madun mat wa na re. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. KBC Hkristan Hpaji Magam Dap kaw nna, woi awn let, bawda up ni a sharin hpawng hpe 2018 ning September shata 3 kaw na, 7 ya laman, Lawu Ga Ginwang Rung, Awng Pang Lai, Mandalay hta, ginwang shagu de na bawda up ni yawng, marai 45 du zup ai hte galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Sara Kum Bun Lanung Tu, MA, Gracious Republic, hpaji ngu ai gaw, What is Education? Sara num kaba, Daw Shwe Mung, Chyeju Kaba Private School, awng dang ai bawda langai byin lu na lam, Sara num kaba, Sabaw Lu San, MBC Leadership Department, Hparan Hpareng hpaji, Doctor Ne Myo, Su Bawda Mandalay, Lakjet, Special Talk. Reverend Lamung Mung Reng Awng, Laga Sa Ningtau Amu Madu, ap nawng daw jau ai lam, Sara num Zinghtung Hkawn San, KBC Hkristan Hpaji Dap Hpa-awn, sharin achyin sasana. Ndai sharin hpawng laman hta, Mandalay hpawng daw u, hpunggi ni hpaw tawn da nna, hpunggi ni nan sharin ai private jawng hta, pru hkawm hkaja sharin la lu sai lam, Hkristan Hpaji Magam Dap Hpa-awn shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. KBC Num Magam Dap shiga. KBC Num Magam Dap woi awn ai hte, atsam shajat sharin hpawng hte, Num Magam Dap bungli masing bawng ban hpawng hpe, 2018 ning September shata 3 ya kaw na 7 ya du hkra KBC Ginjaw Rung hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta, ginwang num hpa-awn ni, komiti malawm ni yawng, marai 30 du zup ai hte, Hope International kaw na sa woi awn let, Personal Leadership Development hte seng nna sharin ya ai lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Chyum laika sharin ai lam hpe, Reverend Hpau Yawng Tu Mai, KBC Amu Madu, Sara num Sahkung Ja Ing, Du Mare, Sara num Doctor Layang Seng Ja, KTCS ni re lam. Hope International kaw na, Sara Du Re Brang Seng, Reverend Mi Naw Tu Hkawng, Sara num Dingsi Seng Mai ni re lam. September shata 6 ya shani hta gaw, KBC Num Magam Dap a bungli masing ni hpe atsawm sha bawng ban la lu sai lam shiga na lu ga ai. Sammung Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap shiga. Sammung Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap kaw nna, woi awn let dinghku ningbaw ningla sharin hpawng hpe, 2018 ning September shata 3 kaw na 9 ya laman, Sammung Ginwang Rung hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta, buga shagu na hpung up hpung sara sara num ni marai 34 sa du sharin hkam la nga ai lam, sharin sara hku nna Sara Saw Harrison Su kaw nna sharin ya ai hte galaw nga ma ai lam Sammung Ginwang Muna Kyit Hkai Hpa-awn Sara Sinwa Awng shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Jahku lang na, Ka Ga Sa rap shapan sharin hpawng shiga. Kutkai Ginwang rap shapan masing hte maren, 2018 ning August shata praw 2 kaw nna, September shata 4 ya shani du hkra, Kutkai Ginwang kata rap 11 de kawan katsan ai lam, sharin hpawng ni hpe galaw la lu sai lam chye lu ai. Mungdan gaw gap ai mungchying masha kaja ngu ai ga baw npu hta, ga baw amyu myu hku wenyi mungga chye ging chye mai ai hpaji lam yan ni hpe sharawt shapan ai re lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw, Reverend Lahpai Hkun Nawng, mungdan gaw gap ai mungchying masha kaja, Reverend Lahpai Zau Htu, dinghkrai sut masing hte gaw gap ai wuhpung wuhpawng, Sara num Nang Mya Han, dai ni na nawku hpung hte sasana maden ai lam ngu ai ga baw ni hte sharin achyin ya ai lam, Sara Gareng Naw San Awng, amyu sha hpaji lam, yu ngwi shadang hpauda gun kaw nna mahkawn sharin ya ai lam ni galaw lai wa sai. Du kawan da lu sai rap ni gaw, Ga Leng rap, Kawng Hka rap, Kutkai Sinpraw rap, Bumwan rap, Hkawan rap, KTC rap, Mungji rap, Manje rap, Mungnye rap, Namhpaka rap, Kut Hkai Rap ngu nna Kut Hkai ginwang kata buga 28 hpe rap 11 garan nna hkawm sa sharin ya lai wa sai. Sa du shanglawm sharin hkam la sai hpung shawa yawng gaw marai 2880 tup re lam, ndai rap shapan lamang gaw buga ginra shapan ai masing re lam, shaning shagu August shata hta galaw ai gaw jahku lang rai sai lam shiga na lu ga ai. Ndau shana dat ai lam. KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap hte seng nna, ginwang buga hpung masha ni hte hpyen yen dabang ni hta shanu nga ai nu wa hpung masha ni a shimlum lam a matu, KBC karum kahtau hte bawng ring sasana magam dap de lawu na lam yan ni hte seng nna, hkying hkum 24 karum hpyi matut mahkai mai ai lam shana dat ga ai. Langai, numla ahkaw ahkang tawt lai roi rip ai lam. Lahkawng, nawku hpung kata na karum ningtum ai lam. Masum, shinggyim ahkaw ahkang lam hte shimlum lam ni. Matut mahkai mai ai hkringdat ni gaw, kaman 9, 777, 732, 462, kaman 9, 957, 711, 102, kaman 9, 424, 269, 614 ni hta matut mahkai mai sai lam ndau shana dat ga ai law. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.